bulugan to. Naisanggot na gilubag. Sa hadapan. Naisanggot. Mata dia. Nagdalag sanggot pero yung gilubag. Unsa ka na? Ikat-kat. Oh, nagdalag sanggot pero yung gilubag. Mata ka. Ala, marag uy. Lahan ka manglubagay galing ning butong. Butong na lugar na, iwan nga gitestigan ha. Butong na kay. Kagapil. Pwede man, dili na magot. Gibidyo di mo? Mara. Kanira? Wala nila, dili na butong ang uban. Dili. Kana ta. Na to lahi na puning punuan. Unsay pulo sa sanggot nga na nagdala. Ang gani nga gusto lang sanggot na yung lubag. Dito ipaubos ba para kuan kay tanaw no habog kaayo. Tara.